Der kimmt. Meiner. Ach, geh. Fahr du hin. Ja, was hast denn du schon mal zu rissen außer nasses Papier, du Knalldepp? Mach doch den Ball nei. Dann sag ich Servus und herzlich willkommen zu einer kleinen Runde Rocket League. Ich muss leider jetzt den Anfangsteil nochmal nei aufnehmen, weil es sich komplett aufgehängt hat, aber dann wünsch ich euch trotzdem viel Spaß. Oh Mann, ich hab mich jetzt schon wieder gedruckt, dass ich aufnehm, weil bei mir, das ist schon wieder furchtbar. Das ganze Klump, was umeinander fliegt. Ich hab Halsweh, ich hab alles. Also das ist nimmer feierlich. Wenn ihr sowas habt, ich wünsch's ernsthaft keinem, aber jetzt konzentrieren wir uns auf das Spiel. Ich möchte, ja, okay, das hab ich schlecht gemacht. Geb ich zu. Bin ja froh, wenn ich überhaupt schon einen Punkt hab, glaub ich aber nicht. Auflage für den eigenen Mitspieler. Oh, habt ihr's gesehen? Traumduo. Bring ich in die Mitten. Jetzt muss mein Mate kommen. Ah, war schön gewesen, war schön gewesen. Steht der Zeiten im Weg. Geh halt weg dann. Dann bringen wir nochmal. Ich glaub, das war sogar. Das hätten wir als Torschuss gelten lassen können. Schenkt's mir halt die Punkte. Ach, komm, was macht denn der? Also, ich mein jetzt nicht den Gegner, aber ich mein jetzt den Gegner, sorry. Weil der, was der jetzt gemacht, das ist ja Cristiano Ronaldo-like. Auch wenn ich den Arsch nicht mag, aber ist ja wurscht. Haben wir noch Zeit? Out. Oh, komm schön, komm schön. Schön. Ah, komm. Ah, Torschuss auch noch gekriegt. Der geht daneben, den schaut er raus. Den schau ich ganz souverän raus. Oh. Ja, der kommt sauber zweit. Ah, das war ja, ah, fuck, das war ja mein Mitspieler. Was mach ich denn? Musst haben. Schön. Oh Gott. Ah, das. Wie soll ich da einen Ball rausholen? Von der Position, ich hätt ihn höchstens so fliegen können und ein bissel versuchen, übers Tor zu lenken, was ich eigentlich auch vorgehabt hab. Aber so. Ja. Von der falschen Seite rein. Punkt, ich hab schon 90 Punkte. Ah, das ist ja eine Sach. Fahr du hin. Ich seh doch, dass er's möcht. Jetzt macht er ein Tor. Dein Ernst? Da schenken's mir ein Dierl. Oh, das ist ein Traum. Ich hätt ihn sogar noch fast daneben gemacht. Weil ich leicht zittert hab. Ich hab so zittert grad. Schaut, ich hätt jetzt echt fast daneben gemacht. Auch wenn man's da jetzt nicht so gut sieht. Abgefangen. Der kommt. Meiner. Ach, geh. Fahr du hin. Ja, was hast denn du schon mal zu rissen außer nasses Papier, du Knalldepp? Mach doch den Ball nei. Ach, das ist doch der Wahnsinn. Ja, da muss man nur einmal ablernen, dass er was macht. Ein Wahnsinn ist das. Ach, geh. Ach, billig. Komm, geh daneben. Ja. Holst den du? Ja, den holt er, schön. Hat er gut gemacht. Kommt der in die Mitten? Nein, was mach ich denn? Ja, okay, das war das Gleiche wie er. Oh Gott. Ja, jetzt haben wir komplett das Spiel gedreht. Den leg ich ihm zurück. Oh. Fuck! Nein! Nein, was? Da wollt ich zu viel. Da war ich selber zu gierig. Habt ihr's gesehen? Da bin ich extra so seitlich noch hingefahren, dass ich den Ball. Ja, ich wollt ihn einfach aufs Tor bringen. Sagen wir's so. Kann man sich nicht anders erklären, hat scheiße ausgeschaut. Mein Befreiungsschlag und jetzt machen eine. Oh, das kann er. Ja, aber punktemäßig schaut es noch nicht so schlecht aus. Hat ihn jetzt der Gegenspieler reingemacht? Ja, na dann. Na sag ich einmal merci. Da hammer noch e reelle Chance. Was war jetzt des? Leck, wie hab ich den erwischt? Okay, jetzt muss mei Mate hie. Jetzt musst hie. Na, fahr ich die hie. Boah, der war wichtig und jetzt leg ich ihn direkt auf, oder? Nein! Oida, war der geil gwen. Oh. Na, oder? Du Drecksau, du Elendige! Der war doch am Boden. Oida. Ja, des war echt stark, muss ich sagen. Des war stark. Aber hätt nie davor gemacht. Was war des für e Spiel, Alter? Oh mei. Ja, na schauen mer in die nächste Runden, hilft nix. Oh mei, ärgert mich des Spiel jetzt grad, ich kann's keinem verzeihen. Wie kann ma des verlieren? Also, ja, ma kann's schon verlieren, aber ich mein jetzt, jetzt laggt's wieder, danke schön. Ja, ich hab halt so viel Chancen liegen lassen, des musst aa mal machen, okay. Dann am Schluss, ja, mit dem Hiefliegen bin ich halt net der Beste, des muss ma aa wissen. Des weiß ma aa, wenn ma meine Videos schaut. Ja, doppelt. Doppelt gesichert, doppelt halt besser. Fahr hie! Oh, des hat er schön gemacht. So. Der Nevin. Jetzt fahr hie. Ich fahr jetzt net am. Easy! Genauso wollt ich den. Ja, nix, Fragezeichen, Ausrufezeichen. Du, der war souverän drin. Hast du's net gesehen? Was für eine, ja, was hätt dann do sollen? Mei, der war doch einegangen. Glaub ich net einmal, aber is ja wurscht. Jetzt führen mer wenigstens schon mal. Des hammer, glaub ich, noch net gehabt in der Runden. Und des halt aa net lang. Was machst denn du, Depp? Was für eine Parade, wenn du's, ja, sagt der, wo so hiefahrt. Da, jetzt mach mal was. Jetzt is er net da. Wo is mein Mate? Net da, genau. Oh, den hat er, Alter, den hat er echt gut außer. Muss ich sagen. Wow. Hammer schon. Da fahrt der hie, weil er bessere Position hat. Da fahr hie. Mei, den hätt ich aa schon wieder machen können. Jetzt darfst du hie. Bring en Heber, mach en eine. Ah, den hab ich gut erwischt. Schön Auflage für mein Mate, jetzt schau hie. Machen en bloß eine. Oh, des war schön gespielt. Da sagt jetzt aa nix, da kannt jetzt einmal von ihm ein guter Pass oder so kommen, dafür, dass ich den so schön rausgeholt hab, aber nix, gar nix, arrogantes Arschloch. Kann ma net anders sagen. Okay, des war net gut. Des geb ich zu. Ich hab net gewusst, wie ich da jetzt hiefahren soll. Da hätt ich nämlich außergehauen. Hey, wieso? Ich war doch da eigentlich da. Na, is ja wurscht. Belassen mer's dabei. Dass mer wieder en sauberen Unfall bauen. Hat er den? Schön. Dann lass ich ihn aa hiefahren. Ja, jetzt fahrt er net hie, oder was? Na gut. Jetzt machen eine. Ja, ich muss zugeben, der spielt schon gut. So is net. Der spielt schon net schlecht. Ja, ja, des gibt's doch net. Jetzt machen eine. Da lass ich ihn extra noch hiefahren. Da bin ich extra weggeblieben. Aber da rechnet doch kein Schwein damit, dass alle vorbeispringen. Da lass ich ihn leicht spielen. So, und jetzt machen eine. Ich lass ihn hiefahren. 10 Sekunden, also jetzt derfat ma's doch dengerscht haben. Drei, zwei, eins, zack, und der war nimmer gange, aber gewunne is gewunne. So, das war das heutige Video. Ich hoff, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Habt einen schönen Tag. Habe die Ehre.